Deopani adolong leji dokdok along hor karthangpon atruck kachingkoi. Jawahar Navodaya Vidyalaya Diphu along Annual Athletic Meet 2022-23 angdung kiti kapamanpon. Ok Kereng Rongkimi Horendranath Teron aklam along ingdeng 28so Karbi Domahi ningkan esek rong aje kapamanpon. Assam Deputy Speaker MLA Doctor Numal Momin pardun ron pen methang a-constituency arlo prekjam adim along kahumri dam asonsi Dolamara along ta kepaledam. Neli birta thanbang Sondro Sing Rongpi. Aphrangsi Biswanath Karbi Live kelangver kachinghon arat do-an aphan kardom nangpajiriklo, kardom. Tangte pini arsik jit lapen sodak abirta non angton pen arju-ik tha. Deopani adolong leji dokdok along hor karthangpon atruck kachingkoi. Patumi Jangmipo achiklo niphai 25 arni Borpathar Police Station keparlo adap porphai 8:30 apor malom National Highway 39 atovarpi Deopani adolong leji dokdok along ihum AS 58 EC DC 3766 Hojai pen kevangbom hor karthang atruck aphan aphi ta nathu pen dumper agari abang kepatong tekangder ajok hor karthang atruck katevar abang archak un-edet pura hidi anatthu pasun choklo. Lapen kopai keme parpik pen ajok truck katevar abang areng ahu keso lapu-an ahir ingtangrak ke avelang. Truck katevar abangphu amen lake Romen Singha, arong Hojai, Police Station Bishnupur lapen Post Office Umrakata pusi pangthekpon. Lasonsi non aphi thu labangso abirta arjulongsi Borpathar raikom asaikhi atum adim aklong an paledunsi sai cheklemponlo. News Desk Report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini adunthu abirta non puthot angton pen lang-ik tha. Jawahar Navodaya Vidyalaya Diphu along Annual Athletic Meet 2022-23 angdung kiti kapamanpon. Patumi Jangmipo achiklo niphai 25 arni Diphu Taralangso leji dokdok along Jawahar Navodaya Vidyalaya School along Annual Athletic Meet nithom apharman kepajutsi arni kapamanpon along alohi aman pen kachetongdun lake Assistant Commissioner NVSRO Shillong T Surya Prakash chetongdun. Lapen Jawahar Navodaya Vidyalaya along kacharli a-osomar atum aphan sport ahin theklote kopisi ale kedoma labangso alamthe arsikjit pen thanmum tekanglo. Lasonsi panithom Annual Athletic Meet 2022-23 kapamanpon along kacharli a-osomar atum kechengsi high jump arta 90 atum angbong pen kechengsi anong-e kachepalongpon lake Bidingsar Basumatary, adunthu anong-e kachepalongpon lake Sinu Teron, lapen kethom anong-e Raikom Rongpi atumsi nong-e chepalongdunlo. Lasonsi meter 200 arta 90 kekat kachebai along lake kechengsi anong-e kachepalongpon Mari Songkor Terang, adunthu anong-e Prabhav Kathar lapen kethom anong-e kachepalongpon lake Biswajit Das atumsi nong-e chepalongponlo. Lasonsi ongdung Jawahar Navodaya Vidyalaya kacharli a-osomar atum prekjam kepathu along pen nong-e chepalongdun rentilo. Lapen kejut apor ahut Mister T Surya Prakash pen sport alama pasunthusi mei mesen pen mei pajutponlo. Yes. We are from your sir, for your side. What do you like to say as a chief guest, being a chief guest? Whether it's a chief guest or an employee of the organization, I just want to say that Navodaya Vidyalaya Samiti is basically a wonderful organization of residential nature and all, as you know. And it's been providing scope for various type of development in academic and non-academic fields as well. जैसे कि हमने आज देखा है कितने इंटरेस्ट लेकर के बच्चे लोगों ने भाग लिया है। They are now becoming aware that education is not just mental, I mean, bookish education, but physical education is also most important also. And, I mean, this is also the perfect time for me to tell them that, I mean, they know the motive of the department, that is come to learn and go to serve. And I hope that everybody would like to go out in flying colors and serve the nation and purpose and serve the purpose of the department. Okay, sir. Thank you. Thanks a lot. हर साल एकेडमिक ही नहीं, non academic activities में भी trend करते हैं, तो sports उसका एक मेन पार्ट है। नवोदय विद्यालय हमेशा बच्चों को ऑलराउंड डेवलपमेंट के लिए प्रमोट करता है। Cultural activities, और एकेडमिक तो हमारी कंप्लीट हो गई थी। तो ये स्पोर्ट्स एक्टिविटी हमने 2 दिन में पूरा कंप्लीट किया है। ये 24 और 25, इस 2 दिन में हर field event, track event, throw event सभी कंप्लीट किए गए और बच्चों को ने बहुत ही अच्छे से डिसिप्लिन वे में पार्टिसिपेट किया और हर फील्ड में अच्छा प्रदर्शन करते हुए पिछले सालों से भी अच्छा अचीवमेंट किया और अच्छे से हेल्दी भी रहे। मेन पार्ट इसमें ये रहा कि किसी को चोट नहीं रहा और सभी हेल्दी इस कंपटीशन को हम कंप्लीट करने में सक्सेस हुए। Karbi Anglong Diphu pen Prodip Rongphar report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini adunthu abirta non puthot angton pen lang-iktha. Ok kereng Rongkimi Horendranath Teron aklam along ingdeng 28so Karbi Domahi ningkan esek Rong Aje kapamanpon. So Karbi jutang jubat chingthur asong atum chepatirpi ponsi aningkanvang ason thakthaksi penang aningkan lethot ta Nomati constituency keparlo ok kereng Rongkimi Horendranath Teron aklam along pani thom apharman so Karbi Domahi ningkan esek Rong Aje talonpon. Bangso Rong Aje patumidik Jangmipo achiklo niphai 24 pen chengponsi pini 26 arni an pamanponlo. Lasonsi patumi adap porphai 9 apor malom Karbi Anglong Autonomous Council EM Ritesh Enghi lapen SKJJCA amephu Dirsing Rongchehon atum pensi lama ingthurpon. Bangso aphi armu kachejeng sitame padopon. Lapen ingdeng 28so Karbi Domahi ningkan esek Rong Aje along kadokave terang 11 nangchetongdun. Lapen aterang do-an atum pen sitame ason ason kan barim kekan kachepate sitame paklangpon. Karbi Anglong Phuloni pen Longbamon Ingti Kathar report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini adunthu abirta non puthot angton pen lang-iktha. Assam Deputy Speaker MLA Dr. Numal Momin pardun ron pen methang a-constituency arlo prekjam adim along kahumri dam asonsi Dolamara along ta kepaledam. Patumi Jangmipo chiklo niphai 25 arni Duarbagori constituency arlo Dolamara along ta Dr. Numal Momin vangsi Bharatiya Janata Party asong keklem atum pen Bharatiya Janata Party Mondol Office along chingki chingvai tekang. Kedamtang ningkan 2021 aningkan MLA kilik aphrang phrang rat amei along kachechak alam heihui kepaplengji lapen rat atum akenangsot meirihing solar lang lapen JJM pen keklembom asai heihui along-e ingbupon. Anparta tovar aputhak kachethan kachimumji aphansi patumi Dadhora polling station along rong asor atum pen mei ingnipon. Mei along aluhi aman pen Dr. Numal Momin, BDC a-chairman Sarkoi Rongphar, Dolamara Municipal Board a-chairman Mongol Sing Terang, Social Welfare Board a-chairman Ran Rongpi anparta ongdung kethe kiding atum chetongdun. Flagship programme হৰ ঘৰ নল চে জল, তাৰ কাৰণে যি জল জীৱন মিছন, তাৰ এটা প্ৰগ্ৰাম মই হাতত লৈ পেলাই আহিছোঁ। ফাউণ্ডেশ্যন ষ্ট'ন লে কৰিলোঁ আজি 10টা প্ৰজেক্ট আৰু ইয়াৰে প্ৰায় 12টামান গাঁও আৰু 1072টা ঘৰ আমি পানী, খোৱা পানী দিম, বিশুদ্ধ খোৱা পানী, পিয়'ৰ ড্ৰিংকিং ৱাটাৰ ইয়াৰ পৰা পাব। 6 মাহৰ ভিতৰত আমি কমপ্লিট কৰিম। After 6 months, the people of this hilly area will get pure drinking water. Sir, কোন কোন এৰিয়া পাব না? আমাৰ গাঁৱৰ লিষ্টখন কোনটো কোনটো আছিলে? চাৰবুৰা এংটি ভিলেজ, আমাৰ মালাচি, মালাচি, চাৰবুৰা এংটি, কান্দেৰ তেৰং, বিজুলী, আংচং টকবি, ডাকিৰাম ৰংহাং, চাৰ্থে ৰংফাৰ আৰু চাৰচিং তেৰাং। এই গাঁওবিলাকত ইয়াৰ এইটো দুৱাৰবাগৰি এইখিনি অঞ্চলতে আৰু বহুত আছে। আমাৰ দেৰিং চাইডত আহিব নে ছাৰ? এনেকুৱা? চবতে জেগা আছে। হৰ ঘৰ নল চে জল ফেজ ৱাইজ হৈ থাকিব। এতিয়া নতুন প্ৰথমতে আছিলে আমাৰ পুৰণা যিবিলাক, সেইবিলাক সেইটো ডিফাং হৈ থকাবিলাক ৰিপেয়াৰ কৰি পেলাই আমি তাত পানী দিলোঁ। সেইটো কাৰণ অলৰেডি এটা টেংকি চেংকিবিলাক আছিলে আমাৰ ইজি হ'ল। এতিয়া ছেকেণ্ড ফেজত নতুনকৈ আৰম্ভ হৈছে। থাৰ্ড ফেজত আকৌ ছাৰ্ভে হ'ব, যিখিনি লেফ্ট অভাৰ যিটো হেৰি আছে ভিলেজ, এইবিলাকো কভাৰ কৰা হ'ব। যেতিয়ালৈকে চলি থাকে জল জীৱন mission, we hope that within 2024, more than 60% of the villages will be covered. Sir, আমাৰ দেৰিঙত SOPD scheme পৰা ৰাস্তা বনাই আছে, তেতিয়ালৈকে মানে এতিয়ালৈকে আদায় হোৱা নাই। তাকে সেইটো এইবোৰ কথা আপুনি অলপ কৈ দিবচোন। তাকে এইবোৰ আচ্ছা, কাউন্সিলৰ আণ্ডাৰত যদি বনাই আছে মোৰ জ্ঞাত নহয়, কিন্তু ষ্টেট ফাণ্ডৰ পৰা বনোৱা ৰাস্তাটো মই গম নাপাওঁ। আমি ডলামাৰাৰ পৰা এতিয়া যিখিনি পেভাৰ ব্লক আছে, জাম্বিলি আথঙৰ পৰা এইখিনি কৰা, আৰু সেই বাকী থকা ডলামাৰা বজাৰৰ পৰা এইখিনি এইবাৰ দিছোঁ, সেইটো কমপ্লিট হ'ব মোৰ যিটো SOP। আৰু এটা বাগানৰ মাজতে আমি আৰু এটা ৰাস্তা বনাম, আমাৰ ডলামাৰা লক্ষীমন আশ্ৰমলৈ। তাৰপিছতে আৰু সাতখন ব্ৰিজ এই দুৱাৰ বাগৰিত লোৱা হৈছে, SOPDৰ থ্ৰুৱেদি, যিটো আমাৰ নাবাৰ্ডৰ পৰা হ'ব। এইটো ৱৰ্ল্ড বেংকৰ পইচা দি অনা হৈছে। ষ্টেট গভৰ্ণমেণ্টৰ পৰা অনাখিনি আছে, কাউন্সিলৰখিনি একচুৱেলি মোৰ নলেজত নাই কোনখিনি কৰিছে। আপুনি MACৰ লগত কথা পাতিলে আপুনি ডিটেইল আপুনি গম পাব। তেনেহ'লে CPMDK road কথা আপুনি অলপ আমি হয়, CPMDKৰ কাৰণে ৰাখিছোঁ। আমাৰ মুখ্যমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়াও অলৰেডি ফাইল যিটো ফৰৱাৰ্ড কৰি দিছে, আমি চেণ্ট্ৰেল গভৰ্ণমেণ্ট গাডকাৰী ডাঙৰীয়াকো লগ ধৰিছোঁ। এতিয়া চিলনীজানৰ পৰা আৰম্ভ কৰি আমাৰ কহৰালৈকে 90 কিলোমিটাৰ ৰোড আমি প্ৰপ'জেল দিছোঁ। তাৰপিছতে কৈছে আজিকালি যিটো national highway convert কৰিবলৈ কাৰণে আমি চেষ্টা কৰি আছোঁ, সেইটো প্ৰাইম মিনিষ্টাৰৰ অফিচৰ পৰা হয়। প্ৰাইম মিনিষ্টাৰৰ অফিচলৈ মই অলৰেডি মেইল কৰিছোঁ। দেখা যাওক, আমি we are hopeful that we'll get these things. আৰু এটা ভাল খবৰ আমি দিব বিচাৰিছোঁ যে ডলামাৰাৰ পৰা তাৰাং, এইটো কি কয়? তাৰাপং। তাৰাপং। ডলামাৰাৰ পৰা তাৰাপঙৰ কাৰণে আমি ডনাৰৰ পৰা পইচা বিচাৰিছোঁ, সেইটো খুব সোনকালে আমি পোৱাৰ আশা কৰিছোঁ। News Desk Report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini prime time abirta la-an pensi kangton-iklo. Kadokave aphanta kurvangthu lapen dome thakme.